Kanayon pa nga Damag lokal, agtultuloy ti Panagsangpet ti COVID-19 vaccines para iti Region 1. Kangrunaan pa lang nga maaramat daytoy para kada iti priority groups. Detalye pa ni Rachel Garcia. Nasurok 2,000 doses ti Johnson COVID-19 vaccine. Ti manamnama asumang patitangal daw iti Regional Vaccine Storage Facility ti DOH CHD Region 1 sa Joy San Fernando City, La Union. Sagun iti ahensya malaksid iti Johnson vaccines, simangputan ti kanayunan nga alokasyon ti bakuna iti rehiyon. Apakairamanan ti 5,100 doses ti AstraZeneca ken 2,120 doses ti Sinovac. Iti panagsangput ti kanayunan na supply ti bakuna manipod DOH. Manarimaanan ti panangisayangka ti Provincial Government of Ilocos Norte iti mega vaccination rollout para iti A1, A2, ken A3 priority groups iti Lawag City. Sagun iti Ilocos Norte LGU, dumanon iti nasurok 5,000 a residente ti manamnama mabakunaan iti COVID-19 vaccine tunggalal daw tapno mas mapabiiti vaccination drive iti probinsya. Kabayatan na naipaayan iti nasurok 27,000 jobs ti AstraZeneca ti Pangasinan. Iti panagsangput daytoy iti probinsya, impasigurado ti Provincial Health Office ti nabibiit a panakaiwaras ti bakuna para kadagiti eligible population sa Jai. Iti probinsya ti La Union, kanayunan na batch ti Gamaleya Sputnik V vaccines adumanon iti nasurok 3,000 doses ti naipaay iti San Fernando City Health Office ken La Union Medical Center. Segun iti DOH, na ilatang daytoy para iti 8 a health implementing facilities iti nasa o probinsya. Rachel Garcia, para iti Pagilian.